may Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos, maray na hapon mga kapuso. Uni na ang Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula sin pina ko mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Rain Palino. Kami ang tropa ng katotohanan, mahatod din mga baretang mayong pigkikilingan, mayong ning pigpoportihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City. Ako si Jesse Cruzat. Tolong persona, pigdukot asin ginadan kan subot armadong grupo sa Palanas, Masbate. Pamilya hagad ang hustisya. Uya ang report. Paano na ang maiiwan ito? Paano na ang maiiwan yan ng mga asawa't anak? Ini ang pahayag kantugang kansaro sa tulong magpapariente na naglalakonin paninda ang pigdukot asin ginadan kan subot mga armadong grupo sa barangay Miabas, Palanas, Masbate. Binisto ang mga biktima na sinda Jose Robles Lalaguna, 51 anyos, Gesto ni Lalaguna, 22 anyos, asin Joy Lalaguna, 30 anyos. Istorya kan duwang aking kaibanan kan mga biktima. Pinarasin pinababasin da sa motorsiklo kan armadong grupo sa kapigsugo na isurat ang sa ina mga pangaran sa logbook. Kinuha subot ang wallet kan tulong biktima. Asin pigriki sa pan sa ina mga paninda tanganing hilingon kun may darasindang armas. Kuha mo pinaka tapos ano sindang gipapa tapos gapos. Pagapos sa inda tapos sabi nila sa amon na duwa. Dito lang kami daw na duwa sa kapitan. Si kapitan ng bala. Matapos kaini, pigibanan kang kapitan ang duwa sa pulisya. Napag-aramang nasa 30 armadong individual ang nagibong ang krimen sa mga biktimang nagpapabakal sa nanin speakers, floor mat asin mga salming sa harong. Pirang oras na nakalihis, nakuha mga biktima na mayo ng buhay. Katakot kaini, hustisya ang kurahang ngunyan kan pamilya kan mga biktima. Matulungan kami dito kasi mahirap lang po kami. Nagpitin na lang sila ng floor mat saka yung speaker. Tapos ganun pang nangyari sa kanila, ginawa sila ng parang hayop. 4 months pa lang po yung anak namin, may kasunod naman niya po eh. Pero ang bait-bait naman po ng batang to, si Gisto nila Laguna, yung asawa ko. Lahat po ng ginagawa niya, malinis naman po. Pero bakit ganun ang nangyari sa kanila? Sa presente, padagos pa ang ginigibong investigasyon kan PNP asin Philippine Army tanganing mabisto ang armadong grupo na responsable sa pangyayari. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Nawawarang parasira sa Pasakaw, Camarines Sur matapos na aksidenteng mahulog sa piglulunadang baroto kan nakalis sa semana, padagos pang pigahanap kan mga otoridad. Uyaan sa kong report. Uyaan. Padagos ang ginigibong search and retrieval operations kan mga otoridad sa Ragay Gulf, huli sa pagtubod na nalamos ang sarong parasira na hastang munyan da ipanakukua. Sigun ki Police Captain Efren Oco, Station Chief ka Camarines Sur Maritime Police Station, nakaabot sa indaan report kan nakalis sa semana, dapit sa sarong parasira sa sityo Kalibayan, Barangay Dalupao na aksidenteng nahulog sa dagat, mantang nagaponin lambat. Ang lubid ka ini aksidenteng nagpurupot sa CMBTs, dalan nganing makaiba ini. Ang 44 anyos sa parasira, binistong si Efren Bonggalo kanasambit na lugar. So, sa iyang pagsisira, kaibanan subot kay ni Anduang Aki. Katabang ang pirang divers, gikan man lain-lain na grupo si Rican Philippine Coast Guard asin Maritime Police, padagos ang paghahanap sa lawas ni Bonggalo. Hinanap yung ano, yung tao, kailang walang nangyari. Second day, ganun pa rin. Nagkaroon na tayo ng mga divers from Special Operations Group. Subalit, bigo pa rin yung ating trupa. Kansuod man, liwat nagkondusir ni retrieval ang mga otoridad, alaga da iman grari nagtrayumpo. Ang lugar kung sa inahulog subot si Bonggalo, ang kinakarkulong nasa 900 feet na rarob. Ngunyang taon, ini ang primerong insidente nin pagkalamo sa nairehistro kan opisina. Kailangan mag-ingat po kayo kahit nga tayo expert ng mangisda, hindi pa rin nawawala yung diskresya. Kay Banas Joel Gandia, Rain Palino, Balitang Bicolandia. Nagpakul na sa 747,287 total doses kan manlain-lain na bakuna kontra COVID-19 ang na-administer na sa rehiyon. Sigon kay Dr. Rita Angbon, COVID-19 Vaccination Coordinator kan DOH Bicol, 317,591 digdi ang mga nabakunahan na sa first dose kan COVID-19, mantang 194,390 naman sa second dose. Para naman sa mga nakaresibihin ni Janssen,
Iguananin maabot sa 235,377. Katakot kay ni sa Kabilugan, iguananin nasa 429,696 na fully vaccinated sa rehiyon. Basado sa datos, pun Marso 1, 2021 hasta Agosto 14, 2021. So all in all po, dito po sa atin sa Bicol Region, ang coverage po natin ng vaccination, coverage meaning out of the total population ng edad 18 years old pataas, 15% na po ang nababakunahan. Pigsyerto man kang Department of Health Bicol Center for Health Development na kabali ang mga paratukdo sa prioridad na mabakunahan kontra COVID-19. Sa naging ulat sa bayan ni Dr. Rita Angbon, ang COVID-19 Vaccination Coordinator, sinaysay kay ni nakabali sa A4 Priority Group ang mga paratukdo. Nagtugot naman subot ang National Vaccination Operation Center na mabakunahan na ang mga uniform personnel as yan ang mga nasa national government, kabali na ang DepEd. Apwera digdi, nagkaigwa naman subot in pagurulay ang mga opisyales kan DepEd dapit sa pagbabakuna. Yes, kasama naman po ang teachers sa priority list at actually sa A4 kasama po sila at nagbigay na din po ang National Vaccine Operation Center ng go signal no sa pagbabakuna. Dead on the spot ang sarong motorista makalis na po mairarom sa kasabatang truck ang Subagong Aga sa Kalabankan Highway sa San Vicente, Pamplona, Camarines Sur. Napag-araman na pasiring kuta na sa sipokot ang motorista mantang pasiring man sa albay ang truck na kargado ng essential goods. Sigun sa pulisya, nagpurbar mag-overtake ang rider sa sarong lunadan, alagad na alanganin ini dalan nga ning biglang naguntok as nag-slide pasiring sa linya kan truck. Sa presente, nasa kusuliya na kan Pamplona MPS ang driver kan truck para sa maninigong disposisyon. Padating din ako. Yung slide niya, siya namang talagang ako'y padating. Kaya pumailalim siya doon sa ano. Hindi ko naman kasi biglaan yung... Yung simplang niya talaga na ano, pag saktong simplang niya, ayun dyan ako. Pigre-reklamong raot na riprap sa Barangay San Jose Bula, Camarines Sur, pig-action na nakang DPWH. Opesyales de barangay sa lugar, nagpapasalamat na nadangog ang agrangay kansa inda mga residente. Yan ang tinutukan live ni Charm Rahiles. Charm? Rainy kinaugmang unyan kan residentes kan Barangay San Jose Bula, Camarines Sur, ang naging marikas na aksyon kan DPWH sa naroot na riprap sa saindang lugar. Dakula ang pasalamat kan mga opisyal asin residente kan Barangay San Jose Bula, Camarines Sur, makalihis na mga aksyonan kan Department of Public Works and Highways o DPWH ang problema sa naroot na riprap sa lugar. Mabuti na yung ginawa nila sa ngayon dahil kung hindi yun napunta ng GMA, hindi nila pwedeng mapuntahan. Kaya sa ngayon, ginagawa ng maganda na yung pagkagawa nila. Relieved kami sa aming pag-worry na baka tumaas ang tubig at sirain lahat yung istruktura. Ngayong natapos na, katatapos lang nung isang araw, nung Saturday, natapos na sila at nag-move out na nga sila. Sigun sa mga ini, sarong semana makalihis enot na maere sa tuyang programa an sa indang agrangay, tulusindang pigabisuhan sa pagpapakarahay ka na sambit na riprap. Kunsain kunda isubuot na agapan, posibleng dakula ang perwiso kaini sa mga residente, arog kan matinding pagbaha. Alagad sa ibong kaini, igwaman giraray nin pangapudan ang sarong kagawad sa lugar, makalihis na manutaran ang magkapiranggatak sa bagong pakarahay na riprap. Ano po yung pag-repair nyo, asa na po maging atumagal. And syempre, dapat hindi na muling masira kasi upon checking po, may mga bitak-bitak pa po kaming nakikita. Asa na po, hindi po yung maging sanhi para po masira ulit ang aming riprap. Sa ibong man kaini naglalao man opisyales di Barangay Can San Jose na matsyak man giraray ang bagong pakarahay na riprap, makalihis na manutaran ang bitak-bitak na parte kaini. Charm, sa ngunyan, may initial assessment na ba ang DPWH? Manunguduman sa mga bagong gatak sa bagong pakarahay na riprap? Inisyalmente mayo pang simbag ang ladog kan DPWH, alagad na katalaan man subuot makipag-koordinar ang opisyales di Barangay Can San Jose sa nasambitan ng ahensya. Rain? Joss Mabalos, Charm.
Mga residenteng mayong kapasidad magbakal asin magpalaag din sa diring sanitary toilet sa Saindang Harong sa Barangay Antipolo, Tinambak, pigtawang asistensya. Uyan report ni Jessica Kalinog. Kakaibang ayuda ang naresibekan mga residente sa Barangay Antipolo, Tinambak, Camarines Sur, kulit na imbes na pagkakan o pinansyal na tabang, mga inodoro ang saindang naresibe. Nanao kaya ni nasa 20 inodoro sa mga kaharungan sa lugar ang mga opisyales. Ang nasambitang barangay, pigbibilog ni nasa 200 na kaharungan, kung sa N46 sa mga ini, mayo pasubuot din sa diring mga kubeta. Sigun kay Luz Sarmiento, kapitan kan Barangay Antipolo, importante ang pananaonin danin mga inodoro hulita kadaklan sa mga residente, sakit man sa buhay asin mayo panin kakayahan na magpagibonin sa diring kubeta. Meron po mga taga-bukid, doon na lang sila sa bukid nila. Ngayon po may mga bahay man sila dito, kaya lang hindi po nila kayang magpagawa ng CR, kaya po tinulungan na lang ng barangay. Arugang residenteng si Joyce, nasa laog kanharo sarong dekada niyang pag-istar sa barangay, nakikigamit sa naan sa indang pamilya nin kubeta sa kataid na harong. Pagka umuulan, minsan syempre kailangan mo lalabas ka pa. Mahirap ta. Ngayon, malaking ano na sa amin. Napakalaking tulong sa amin. Siring man, kakulang tabang subot ini para sa 74 anyos sa sinanay Pasita. Importante yan sa kuya. At ano, lalo na kung banggi ako nakakamate, maduman pa ako sa binayaan min harong. Joint project kan lokal na gobyerno kan banwaan in Tinambak asin kan mga barangay ang pananaonin inodoro. Kung sa inapwera sa inodoro, may kaibahan namang simento ang pigtao sa inda. Sa presente, naglalaom si Kapitan Sarmiento na antes matapos ang taon, makukumpleto na nindang matauhanin inodoro ang 26 na natatada pang kaharungan sa barangay na mayo pang sadiring kubeta. Antayin na lang nilang matapos ang project ng barangay. Tapos, by December siguro, may matatapos na namin lahat. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Maabot sa haros kabangang milyon ang kantidad kan nadanyara ng mga materyales sa nasulong junk shop sa Barangay Santo Domingo, Virac, Catanduanes. Tulos manining pinispondihan kan BFP Virac asin may umanin ibang individual asin pasilidad ang nadamay sa kasulo. Sa presente, patagos pa ang ginigibong investigasyon kan mga otoridad. Sigun kay Fire Inspector Marlon Vargas, Fire Marshal kanasambitang ipatura, igwasubot din duwang individual na nahiling sa lugar antes ang kasulo kung kaya day nawawara ang posibilidad na tinuyo ang insidente. Mayroon na doon na dumaan ng mga bystander, unidentified person na dumaan sa area. After a minute, sabi niyo yung may-ari, after a minute, nagkaroon na ng tunog. Kaya yun ang inano namin, nagpapakulit kami ngayon kay Kapitan na sana yung mga unidentified person na yan makuha namin at makuha na namin ang statement. Liwat na nagpatanid ang lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga sa publiko na magutob sa health protocols. Inikatakod kan pag-extender kan GCQ status with heightened restrictions kan siyudad asin paglinga, paglikay sa huma kan Delta variant. Sa log kan nasambitan ng quarantine classification, day tinutugutan na magluwas din harong ang mga individual na nag-iida 17 pababa, mga senior citizens sa day pa fully vaccinated na basado sa IATF Resolution No. 120. Alagad sinda tutugutan kung igwang emerhensya, mapabakunaw anumang serbisyo medikal. Manta kung fully vaccinated naman, pwede nang magluwas kung mabakal nin essential goods as in services. Ang obheto ta, within the next 2 weeks, maibaba ta si numero kan nagpo-positibo. Tanganing mas maibaba man si satuyang quarantine classification. Taaram taman po baga na pag mas halangkaw ang quarantine classification, mas apektado ang mga ginigiributa, ang negosyo, ang ekonomiya, kan sa tuyang syudad. Patagos pan, paglangkaw kan numero kan mga tinatamaan kan COVID-19 sa nasyon. Unya na aldaw, nakatala nindog na 14,610 na bagong kaso.
Mantang sa Kabicolan sa 25 kaso, 24 ang gikan sa Camarines Sur. Uyan report ni Jessica Rosa. Sa datos kan Department of Health, nakapagrehistro na ang Pilipinas ng kabilugang 1,755,846 COVID-19 cases. Nasa 1,618,808 ang nakarecover na, mantang 30,366 naman ang binawian in buhay. Sa Region 4A, nagpakol na sa 295,256 ang kabilugang kaso, 271,891 ang mga nakarecover na, mantang 3,761 naman ang mga nagadan. Para sa Region 4B, igwanan ng kabilugang 19,500 cases, 18,333 ang recoveries, as in 480 ang mga nagadan. Mientras tanto sa Bicol Region, 22,738 na ang kabilugang kaso, 18,680 ang recoveries, mantang 858 ang mga binawian in buhay. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Mga nagdonar ng dugo sa bloodletting activity sa Banuan ng Kanaman, Camarines Sur, nakareceive ni 5 kilong bagas asin mga dilata. Uyan report ni Jessica Galino. Bagas asin dilata ang naging karibay kan mga nagdonar ng dugo sa isinagibong bloodletting activity sa Banuan ng Kanaman, Camarines Sur, ngunya na aldaw. Sigun kay Mayor Nelson Legazpi, ang pagtuon ninda ng bagas asin dilata sa mga successful blood donors, ang pagpapahiling ninda ng pag-umaw sa suporta kan mga ini sa saindang programa. Ayan pong bagas na yan, garo extracurricular activities na lang yan, nasa pagsurog kan pangangaipo kan mga katawan. Kaya po ang po, naibang malamang sindang kadikit na garo certain donation o pagkamot mga ka-local government unit na ititato po sa satoy mga katawan na nagtatabang digdi po sa satoy ang manakausa. Saro sa mga nagdonar ng dugo, ang tricycle driver as in first-time blood donor na si Judel, na dahil subot pig-antisiparan na may karibay na bagas ang sa iyang pagdonar. Malaking bagay na po yun para sa pamilya ko. Dahil hindi na ako bibili ng bigas para sa araw na to. Ang aktibidad na ini, bakong limitado para sa mga taga-Kanaman sana. Alagad naging bukas man sa mga gustong magpartisipar, gikan sa mga pagtaraid na lugar. Arog ang 49 anyos na si Arnel, nagikan pa sa San Antonio Bumbon, as in tulos na nagdayo sa venue kan naaraman na igwang bloodletting activity sa lugar. Dahil ako nagduwa-duwang mo niya na mag-donate ng dugota, maabot man panahon, mga ibu ka man, hindi ka masasakitan. Katuwang kang LGU ka naman sa aktibidad, ang BMC Blood Bank, na pigsisyerto na salbado ang saindang pagkolekta ng dugo. Mientras tanto, kinarako lang nasa 300 katao ang piglaomang nagbilog sa nasambitan ng programa. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Palaisipan subuot sa ngunyan sa nagkaperang konsehal kan lokal na gobyerno kan Daet Camarines Norte, ang biglang pagsulpot kan sarong pribadong kumpanya na nagkukolekta kan mga basura sa banwaan. Sigun kay Councilor Marlon Bandelaria, daima na pag-urulayan sa sanggunian bayan ang manungod sa kumpanya na pigre-reklamo subot ngunyan kan nagkaperang establishmento huli sa halangkaw na singil kaini. Katakod kaini si Siripon Subot kan opisyal sa paagi kan sanggunian bayan ang mga legal na basihan dapit sa kasunduan kan LGU asin kan nasambitan ng kumpanya. Lumabas lang po itong kontrobersiyang ito nang may mga manager o may-ari ng mga establishmento na dumulog po sa inyong lingkod, nagsumbong po sa akin, nagtanong sa akin, nagtanong kay Vice Mayor. Bicolano fan ni Limitless star Julian San Jose, excited na sa napaparaning Limitless, a musical trilogy. Hi everyone, I'm Erica Julian, a Julian San Jose fan. So Julian, sounds like Julian lang, di ba? Nai-inspire ako sa mga moves niya, sa mga dance niya. For me, unique yung mga music niya. And pag maririnig mo lang siya, uy, si Julian yun, di ba? It gives you this some like LSS. Nakaka-LSS yung mga songs niya. Isa sa mga original songs na nagustuhan ko sa kanya is yung Free, plus yung dance moves. Napaka-swag lang talaga. Kailangan nang talaga natin abangan tong Limitless musical trilogy kasi dito mas makikilala natin siya talaga kung sino talaga siya as a person. Marami pa daw siyang hindi nasasabi about sa kanya na dito sa musical trilogy malalaman natin. Hi Miss Julian, good luck on your virtual concert and I'm excited and looking forward to it.
Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Mga nadakop na nagbabalaw-bagaw na ido sa syudad ni Naga, pigahanapanin magiging bagong maataman. Uyan report ni Jessica Calino. Nangapodan ang grupo kang Heart of Post Naga sa mga mauot na mag-ataman sa nasa 40 ido na nakatinir pa sa dog pound kan syudad ni Naga. Ang Heart of Post Naga, sarong organisasyon na nagtatabang na maisalbar at sinmataonan ng tsansang mabuhay ang mga nadadakop na ido sa syudad. Sigun kay Mark Lester Arellano, miyembro kan Heart of Post Naga, importante na mataonan ng pagkakataon ng mga nadakop na ido na magkaigwanin bagong pamilya. Ay, napakahalaga po ma'am sa atin na ma-adapt po yung mga nasa pound pong dog kasi po para mabigyan po natin sila ng buhay na nararapat para sa kanila. Mientras tanto, sigun kay Dr. Junius Ella Jr. Kanaga City Veterinary Office, ang pagdakop nin mga balaw-bagaw na ido ang saro sa mga paagikan sa indang opisina na maibitaran ang paglakop asin pagdakolkan kaso kan rabies virus sa syudad. Ang pinaka remedyo namin is intensify yung dog catching activity. Kaya marami sa ngayon ang nahuhuli natin. Ang mga nadakop na ido, nagtitinir sa dog pound din saro hanggang anum na aldaw, unless ma-euthanize. Kung pwedeng ipa-adapt yung apparently healthy siya, ang behavior niya maganda, hindi siya aggressive. Sa presente, nagpapadagos naman ang pagtugdok ang bagong dog pound center kan syudad na may kapasidad na mag-akomodar ng sanggatos na ido. Kayat ko po sila na mag-adapt po at sa ngayon po, free po ang adoption dahil ngayon po ang mga sponsors po. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia. 1,200 na mga senior high school students sa Banuanin Santa Elena, Camarines Norte ang nakaresibin in educational assistance makalis ang isinigibong offside payout kan Department of Social Welfare and Development o DSWD sa iraramkan assistance to individuals in crisis situation o IX program. Sigun sa nasambitan na ahensya, obheto kaini na matabangan ang mga TIOS as inangangaipuhan ng mga estudyante urog na ngunya na pandemya. Napag-araman na nasa kabilong 753,000 pesos ang kantidad na naipanao kanasambitan ng ahensya. Bagong lugar na pigruruso kan mga lokal na turista huli sa perfect view kan Mount Mayon as in overlooking na Albay Gulf sa Legazpi City, Albay, pasyaranta sa sakong istorya. Bago na namang pasyaran ang pigdadayo ngunyan kan mga lokal na turista sa syudad din Legazpi, Albay. Ang lugar, bistado sa apod na highlands, asin pilang kilometro sa naanrayo sa kasentruhan kan syudad. Simple sa naan lugar, alagad the best sa pig-upresir na view kan Mount Mayon, overlooking na Albay Gulf, ang bilog na syudad asin kataraig na banuaan sa primer distrito kan probinsya. Picture perfect man ang lugar, urog na sa mga mahilig mag-selfie. Asin syertong makakatabang sa pag-relax, asin pag-ataman sa mental health, ngunyang panahon na may pandemya. Sobrang relaxing siya, perfect talaga siya sa mga magbabarkada and mag-jowa especially, diba? Parang it provides comfort amidst this pandemic. Parang rest na rin natin. Opo, lagi naman pong isi-sure yung social distancing. Apwera sa nakakabasog sa mata ng mga tanawon, igwaman nakabukas ng mga food stalls na nag-uupresir ng street foods as in inumon na syertong madugang pa sa magayon na experience sa bagong pasyaran. Ini si Jessica Cruzat, Balitang Bicolandia. Madadala ng episode na ini asin iba pang lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man po kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, asin i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa manibaybang rehiyon. Ninhulita sa GMA Regional TV, local news matters. Asin iyan ang pinakadakula, asin mainit na bareta sa Kabikolan. Diyos mabalo sa indong pag-antabay, pati na sa mga kapuso niya itong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Ako si Rin Palino. Ako man po si Jessica Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.